Uruguay tiene como prioridad la recuperación y conservación de las áreas verdes de las ciudades, como parte de la estrategia urbana de adaptación y mitigación al cambio climático. El arbolado público en calles, plazas y parques influye directamente sobre la temperatura de la ciudad, amortiguando las temperaturas durante horas de calor debido a que con su follaje protegen las superficies urbanas de la radiación solar. Según investigaciones científicas, se estima que en las ciudades cada árbol es capaz de absorber 150 kilogramos de dióxido de carbono por año, contribuyendo así a la disminución en la atmósfera de los gases de efecto invernadero que producen el cambio climático. Además, se ha demostrado que en zonas urbanas los árboles son capaces de retirar del aire micropartículas contaminantes relacionadas con enfermedades respiratorias. De esta manera, los espacios verdes de las ciudades aportan a la mejora de la calidad de vida y bienestar de sus habitantes. Red Más busca apoyar el fortalecimiento de capacidades nacionales y subnacionales para planificar una infraestructura urbana multipropósito que incluya el uso de especies nativas en el diseño de ciudades resilientes. Promover las áreas verdes en las ciudades, promover los ecosistemas urbanos, es una tarea que desde el Ministerio se intenta impulsar o reimpulsar en este tiempo. Para nosotros poner en valor las áreas verdes tiene múltiples propósitos, las áreas verdes urbanas. Promover un sistema de espacios verdes en cantidad adecuados, en distribución bien repartidos y que todas las áreas urbanas tengan su área verde correspondiente, es importante en muchos sentidos. Por un lado, el sentido de que el espacio verde es el espacio del encuentro de la población, es un espacio de convivencia donde la gente vive y convive en comunidad, y eso es muy importante para la vida de la ciudad, muy importante para la vida en comunidad. Esa es la clave de la ciudad desde sus orígenes. Las áreas verdes y los elementos naturales como los árboles mejoran la calidad de vida de la población, pensando en esas funciones ambientales, en la retención de sustancias contaminantes, en la regulación de la temperatura, que muchas veces tener una casa sombreada, por ejemplo, implica que vaya a gastar menos en aire acondicionado, lo cual provoca un ahorro de energía, y a la vez hace más confortable el pasar o pasear o estar inclusive en el espacio público, ya que logra temperaturas y generar un entorno, digamos, desde el punto de vista paisajístico, que es más agradable y más confortable para las personas que circulan por los distintos espacios públicos, ¿no? Red Más busca mejorar la capacidad de captación y retención de gases de efecto invernadero de las áreas verdes urbanas y suburbanas, ampliando en forma simultánea los beneficios ambientales y sociales asociados a los parques y espacios públicos de las ciudades en todo el territorio nacional. Los espacios verdes como infraestructura verde, mirar la ciudad desde ese lugar, no desde el lado de lo construido, sino desde el lado de la infraestructura verde y el rol que tiene para estructurar la ciudad, es muy importante para la calidad de vida de las personas. Una adecuada distribución y cantidad de espacios verdes logra un mejor espacio urbano en indicadores de temperatura, en la calidad del aire. Así que bueno, el espacio verde juega un rol muy importante. Bueno, la temperatura tiene mucho que ver también con el cambio climático. El incremento de las olas de calor suele sentirse con mayor intensidad en áreas urbanas que no cuentan con una cobertura vegetal adecuada, generando el efecto conocido como islas de calor. El incremento en la cantidad de árboles en parques y avenidas logra atenuar los efectos de las olas de calor en zonas urbanas, siendo un factor clave para la adaptación al cambio climático. Desde la planificación territorial específicamente, este tema nos ocupa en el marco de la elaboración de los planes de ordenamiento territorial, en el marco de la gestión territorial de las ciudades. Se trabaja en el Ministerio, con otros ministerios y con las intendencias departamentales especialmente. Cuando hablamos de las áreas verdes en las ciudades, hablamos de los árboles en la ciudad, hablamos de las plazas, de los parques lineales vinculados a los arroyos y a las cañadas urbanas, a los ríos, los bordes de los ríos, a los bordes costeros, que también son áreas verdes importantes para la ciudad. Cuando las ciudades poseen pocos espacios naturales o no cuentan con una red consolidada de áreas verdes, los eventos de lluvia intensa pueden generar desbordes de cursos de agua e inundaciones que impactan sobre las comunidades más vulnerables frente a eventos climáticos extremos.
En cambio, cuando cuentan con una infraestructura verde de parques y jardines, asociada a los espacios de uso público, frente a eventos de intensas precipitaciones en cortos periodos de tiempo, las aguas que escurren por el suelo disminuyen en velocidad y cantidad gracias a que el sistema de áreas naturales funcionan como verdaderas esponjas interconectadas que amortiguan los riesgos e impactos de este tipo de eventos. El rol de las especies nativas lo hemos ido aprendiendo por una movida que se está dando acá en cuanto a la comida sana. Queremos que todos estos árboles produzcan alimentos. Incluso hay un cartel en la puerta que dice bosque comestible, alimento para siempre. Todos los bosques comestibles están más bien en la zona rural o subrural. Esto está prácticamente en la ciudad, es algo extraño si se quiere. ¿Por qué? Porque nosotros estamos promoviendo la agricultura urbana y en este caso traemos el bosque para acá. Es más, acabo de leer un artículo que dice los bosques comestibles que van hacia la ciudad es una nueva revolución que se está dando, que nosotros entendemos que no deja de estar muy lejos de la verdad. Las especies nativas se incorporan al arbolado urbano, digamos, por un lado en lo que pueden ser los parques como en el que estamos y las plazas de la ciudad, donde se utiliza una variedad importante de especies, y también en lo que es el arbolado, digamos, de calle, específicamente el arbolado que está en las veredas, digamos, ¿no? Que además es el arbolado mayoritario en la ciudad. Nosotros tenemos hoy por hoy 211.400 árboles aproximadamente en la ciudad, de los cuales un 6%, unos 12.000, son 12.500, son árboles nativos, ¿no? Las arboledas forman como corredores de biodiversidad, por la que sobre todo transcurren distintas especies de aves que se pueden trasladar desde las zonas naturales hacia los parques, digamos, a través de los corredores verdes que son las calles, ¿no? También eso permite una diversidad de insectos e inclusive de elementos como líquenes y otras especies que usan a los árboles como plantas apoyantes. Esa biodiversidad es muy positiva y en general hace que, por ejemplo, especies que sean molestas como mosquitos, etcétera, puedan tener más depredadores y más elementos, digamos, que vayan en contra de su desarrollo, ¿no? El diseño de una infraestructura verde es muy importante, lo que implica planificar en el sentido de las nuevas áreas urbanas que se desarrollan, pero también en el sentido de planificar para reformar las áreas urbanas actuales y además implica una buena gestión, de coordinación entre los actores públicos, pero sobre todo de involucramiento de las personas, de los habitantes de la ciudad. Uruguay se ha comprometido con todas las obligaciones relativas a la Convención Marco de las Naciones Unidas sobre el Cambio Climático y con el logro de sus objetivos en un marco de transparencia. Una de sus metas es mantener el 100% de la superficie actual de bosques y aumentarla a un 5% para el año 2025. Red+ busca apoyar el fortalecimiento de capacidades nacionales y subnacionales para incluir especies nativas en la infraestructura verde urbana y de esta forma contribuir a la resiliencia de los centros poblados de todo el país. El país apuesta al desarrollo sostenible, con una perspectiva global de equidad intra e intergeneracional y de derechos humanos, procurando una sociedad más resiliente, menos vulnerable, con mayor capacidad de adaptación y más consciente y responsable ante el desafío del cambio climático. Conocé nuestro bosque nativo y sumate a su conservación para el desarrollo sostenible del Uruguay.